мацәеи, уцәашьы мацәеи, исҳәо иашоуп, ихаҵа. Умцаԥс хәыҷ ашәахәа иахылҵуа, иахагылоуп удамра. Дыҟамзар ҟалап аԥсуак ари ашәа ацәаҳәақәа ззымдыруа. Иара ихьӡынҩылоуп Леон иорден занашьоу Автандил Гәарамиа. Уи аԥҵахеит аибашьҩы ихьӡырҳәага данҭаха ашьҭахь. Ацәаҳәақәа зеиԥшыҟам ала афырхаҵа ихаҭара аадырԥшуеит. Нас баша ирымҳәозаап аԥсуаа, ахьӡ зҭынхаз аԥсрада иааиуеит ҳәа. Дади, абас акәын аҵеи хьӡырҳәага ишиарҳәалоз. Иуадаҩуп хьаала, гәырҩала иҭәу ан ллакҭа аҭаԥшра. Ирҳәоит, аамҭа ахьаа ахәышәтәуеит, ихнаҽуеит ҳәа. Аха игәыҭблагоу агәырҩа зхызгахьоу ирдыруеит. Икылҵәаз агәы акгьы иазыхәышәтәӡом. Аамҭа цацыԥхьаӡа ахьаа еиҳагьы иуаруазырлоит. Аибашьраан ҿыц иалаган хәыҷык анҵы, дааины дцеит. Уаҳа уи нахыс дсымбаӡеит. Дади Гәарамиа арра дахысуеит Асовет мшын араҿы. Қәҿиарала далгоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет. Убри ашықәс инаркны аԥсуа телехәаԥшраҿы аусура далагоит. Дади даныстудентыз инаркны аԥсуа милаҭтә хақәиҭратә қәԥара далахәын. Исгәалашәоит мышкы, еиҳарак амца анацраз ауп абарҭ абри асовет мчра, аҳәынҭқарра анеилаҳауаз егьиуаз абри Аԥсны хазы Қырҭтәыла анҳацрыхыз егьи абри зегь аамҭазы абра мышкы бжьых мышкы иааҟәымҵӡакәа абра еизон, амитингқәа ҟарҵон, Ацҳа Ҟаԥшь ааигәара ҳанхон. Станислав Зосим-иԥа Лакоба шьапыла даауан, усҟан иара апарламент депутатс дыҟан. Пасҭисын, иареи сареи ҳаицуп. Уара абри ихала дцоит, иҳәеит, абри зыхьчо рыцӡамкәа иаҳцәыршьыр ҳаԥсыхәои? Абри ҳаишьҭагылан хара-хара аҩнынӡа ҳцеит. Нас даҽазны, нас абра аҷкәынцәагьы еиҿыркаан убыс иара ибзоурала убыс агәыԥ еиҿыркааит, абас иҟаз ҳара инагаз ҳполитикцәа роума, ҳинтеллигенциа, ҳашәарҭа иҭагылаз абарҭ хара-хара дара ирзымдыркәа. Аибашьра аԥхьатәи асааҭқәа инадыркны, Калашников ипулемиот ԥшааны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрылагылеит. Дрылахәын Ацҳа Ҟаԥшь аҿы раԥхьатәи аҿагылара, Алада Ешыратәи ацәаҳәа ахьчара. Аӷа икәылҵтәы техника Гәымсҭа ианыр шьҭахьҟа ихьамҵыз дыруаӡәкын, анаҩс диасуеит Мрагыларатәи афронт ахь, далахәын агәыԥ Дед. Дади иеҵәахә кыдшәеит ақалақь Очамчыра ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз аҩбатәи ажәылараан. Шәеиха, сара шәсыхьчоит ҳәа аӷа дзыкәшаз игәыԥ дрыҵаҳәҳәо, амца қьоуқьад ихахьы ииаигеит, иҩызцәа амҩа рзааиртит, фырхаҵаралагь даҿагылоит, аха иԥсҭазаара аанызкылоз ахқәа иқәшәоит. Авто ҳәа иааз аҵыхәтәанынӡа аԥхьа, амашьына аԥхьа, абри аԥхьа ашьҭахьтәи ашәала дҭыҵит, дыхәны даан данҭыҵуазгьы, дахьҭыҵызгьы наҟ абри дара рахь днаскьаны, абра аҷкәынцәа иҟан, егьиуан, амца сдырҳәарым, апулемиот еиҵыхны амҩаду даныжьлан, уходите, я вас прикрываю ҳәа дшыҳәҳәоз, дышхысуаз убыс, иԥсҭазаарагьы далҵит. Ибзоурала еиқәхаз ҳауп абра бжаҩык инхазгьы, убыс фырхаҵарыла дҭахеит, фырхаҵарыла иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит, иԥсаҟара бзиа ибон аԥсадгьыл, еиҳарак абра бзиа ибоз ҳҭнықалақь абраҟа бзиа ибон, абра дынхон, иԥсы абра иалан. Дади ихәда иахаз амедалион аҿы ирыԥшаауеит инапала иҩыз ақьаадҩыра. Сыԥсадгьыл анцәа иишаз азы иаҭаххар сыхгьы сеигӡом. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа аԥсрада ак шәзыԥшым. Усҟан афырхаҵа анышә дахьамардаз аҭыԥ иахьазы иуашәшәырахеит. Уимоу, уахь анеира даара иуадаҩуп. Адгьыл аҳәазара иахҟьаны иԥсыбаҩ ыҵхны даҽаџьара ииагатәуп. Иахьакәым иннаган усҟан, абнахь днаган дызжит ажәытә, ажәытә, иахьынхоз, иахьынҵуаз ибнахахьеит, аӡәгьы дынхаӡом. Абрахь ибаҩ аазгар сҭахуп сыԥсаанӡа. Адгьыл бгеит, уажәы даже џьара-џьара аӡы алҵны иаауеит. Убри абыржә даҽа мызкы, ҩымз убрантәи данаақәҳамга, зынӡа абас ишәымбахьеи, нас, адгьыл ҵысны, ауаа рыбаҩқәа адәы иқәыжьны, аҩнқәа гоуа-гьиуа, абри заҟан ҳананаган ҟалоит уи ауп изысҳәо. Ари Аџьамԥазра ақыҭа Аԥсҭа ҳәа иашьҭоуп. Ан гәыҵхас илымоуп лыԥсы ҭанаҵы ари азҵаара лыӡбарц. Лыҷкәын иԥсыбаҩ иҩызцәа аибашьцәа анышә иахьамадоу ахь ииалгарц лҭахуп. Ари аус аҟны ацхыраара лырҭарц Аԥсны анацәа рхеилак дадҵаалеит. Ари уажәшьҭа хышықәса ҵуеит абри азҵаара дашьҭоижьҭеи. Инеиҳангьы акәзар ҟалап, аха хышықәса зысҳәо, абри ахышықәса лара арзаҳалқәа шьҭалҵо, иара инысымҩа анҵаны, лара лгәаҳәара убра иарбаны гьына аиҳабыра рахь инашьҭын. Апарламент аҿгьы, аиҳабыраҿгьы, ԥыхьатәи аиҳабыраҿ. Аха аҭак лмоуӡеит. Абри адгьыл абас ианыҟала, лара нас лыҷкәын дизхьаауан, нас есымша ҳара ҳаҷкәынцәа ҳгәы иҭами, абри нас Ахьӡ-аԥша аҿы иҩызцәа хжу убра джызар лҭаххеит. Лара илҭахуп ари азинла, закәанла, ну, ҳара ҳахаҵгыларатәы, ахаҵгылара хымԥада илаҳҭоит. Ан дақәгәыӷуеит, дызмырҭынчуа лгәы иҵхо азҵаараҿы ахаҵгылара лоуп ҳәа. Аибашьҩы ифотосахьа кыдуп дыззааԥсоз аԥсуа телехәаԥшра ахыбраҿы. Ахәра ӷәӷәазы аамҭа ихәырбӷьыцхар залшозар, аԥсҭазааразы агәалашәара иҿымцәаауа мцаны иҟалароуп. Шьазина Ханагәыуаԥҳа, Давид Ҳашыг, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.